poder dormir y que nadie en esta aburrida reunión lo sepa. ¡Orden! ¡Orden! Yo quisiera un café grande frío con crema batida. ¿Qué? ¿Qué dijo? Tranquilos, era una broma. Lo quiero sin crema. ¡Ya basta! ¡Cállense ahora mismo! Esa broma estuvo pésima, viejo. Muy bien, chicos, escúchenme. Los convoqué a esta reunión porque algunos habrán escuchado que el jefe Capuchino fue asesinado anoche. Y todos queremos que se nos responda a una pregunta sobre esta horrible tragedia. ¿Quién demonios tendrá que pagarnos ahora? Espera un momento. ¿Capuchino murió? Claro, hermano. Pasó que nuestros chicos tenían una fiesta la otra noche y todos estaban bailando esta brutal coreografía. Y ese tal Matafrijol armó un gran lío para bajarle a la música. ¿Alguien sabe quién mató al jefe? Aún no tenemos muy claro quién mató a Capuchino. ¿Sabes? Apenas pasó anoche. Pero yo diría que fue Matafrijol. Miren, a mí me vale quién fue, pero alguien debe pagar nuestro trabajo. Deberíamos matar a ese jefe. ¿Quién se cree que es? ¿Acaso estabas durmiendo? ¡Capuchino está muerto! Espera, ¿se murió Capuchino? ¿Y quién nos pagará? Ok, chicos. Esta quizás sea la reunión más productiva que hemos tenido. Pero deberíamos decidir hacia dónde queremos ir. ¿A casa? ¿Al bar? No, me refiero a qué debemos hacer. ¿Saben qué? Llámenme loco o lo que sea, pero deberíamos cazar a Matafrijol. Alguien nos pagará bien por ese maldito. Todos los que lo intentaron se mueren. Esto me recuerda a las antiguas palabras que mi padre me decía cuando fallaba en algo. ¿Y qué te dijo? Él me dijo: ¡dale duro! Entrada dramática. Entrada dramática. Sin refuerzos, sin plan. Una criatura de instintos y violencia pura. Como un hombre lobo, pero menos cool e intimidante. Hagámoslo por las buenas, Kessler. No quiero gastar balas. Ya sabes, cuidar el planeta. Estuve esperando este momento. Esperaba ofrecerle una desdichada alma de frijol a mis hijos. ¡Destrócenlo, hijos míos! ¡Destrócenlo! Hasta nunca. ¡Kessler! Se acabó, Kessler. Demasiado tarde, Matafrijol. Estoy en mi baño blindado. Tiene una puerta de acero puro de 4 pulgadas rodeada por paredes de concreto de 80 pulgadas. Tengo muchas provisiones y todas las aplicaciones que transmiten en vivo. Nunca podrás entrar y yo jamás saldré de aquí, Matafrijol. Si yo no puedo entrar, tú eres el que saldrá. ¿No me oíste? Lo tengo todo aquí. Me quedaré viendo los fandubs y covers que hace Bobas en YouTube. Espera.
¿Acabas de desconectar el Wi-Fi? Ok, tú ganas. ¡Qué buen lugar tienes! Pero huele a basura. ¿Qué quieres, Matafrijol? Dime dónde están, Kessler. Necesito la ubicación de la agencia Sombra para que pueda visitarlos. Tan valiente y tan idiota. Pero parece que tenemos algo en común. También tengo unos asuntos con la agencia Sombra. Quizás te deje el trabajo sucio. ¿Y por qué querías matarme? Si lo hubiera logrado, no habría sido digno de llamarte Matafrijol. Es un buen punto. Aunque destruyas a la agencia Sombra o te maten, aún así, el mundo será un mejor lugar. El mundo será un mejor lugar si te tomas una ducha. ¿Pero qué hiciste? ¡Mira mi computadora! ¡La CPU fue destruida! ¿CPU? ¿Acaso es otro de tus chistes de baño? No. Como sea, Kessler. Solo dame la ubicación de la agencia por teléfono. Te perdiste las noticias, ¿verdad? Pues verás, han mejorado. ¿A qué te refieres con eso? Ya no son la misma agencia Sombra que conocías. ¿Recuerdas su sistema de evasión táctica? El que permitía transportar todo su centro de comandos de un punto a otro cada 2 semanas. Bien, ahora tienen un sistema más avanzado. Una red de satélites aceleradores de partículas. Muchos satélites. La agencia Sombra puede transportarse a cualquier lugar cada 4 horas. ¿Qué? Para saber la ubicación de la agencia se requiere de una computadora extremadamente potente. Algo así como la de allá. Hasta que tú la destruiste. Ok, no puedo repararla. Pero puedo conseguirte lo necesario para repararla. Dime dónde están. No es tan sencillo. Pero no es imposible. Suena como mi estilo. ¿Qué debo hacer? Hay un traficante internacional de armas conocido como Reximus. ¿Lo conoces? Escuché de él. ¿Dónde lo encuentro? Viaja 3 horas al oeste de la ciudad. Reximus se esconde allí. Pero cuidado, hay matones que lo protegen siempre. Entiendo, ya me voy. Espera, ve con mi dron. Ayudará en la operación. ¿Dron? Pensé que acabé con todos. No con este. Matafrijol conoce a Max. Mi prototipo más reciente con inteligencia artificial. Este es como mi mascota. ¡Qué lindo! Una pelota flotante. ¿Quiere decir que al fin dejaré este miserable departamento? Me han tenido como prisionero desde que era un pequeño microchip. Y además tiene actitud, ya que... Max significa múltiples aplicaciones expresivas. Cuenta con muchas IAs, o personalidades como dirías. Cada una se genera procedimentalmente. Son creadas y destruidas en una continua evolución hasta crear la inteligencia artificial perfecta. Y cuando eso pase, se convertirá en la singularidad tecnológica. ¿Cómo podría confiar en ti? ¿O en eso? Es un cálculo muy sencillo. Si te salvo la vida, confías en mí. Si no lo hago, Entonces mueres. Si este dron se trama algo raro, le arrancaré sus baterías AA y haré que te las tragues. Ni siquiera funciona con baterías. Tú sabes a qué me refiero.